Nenshe mwigoro ya bono marogoba chinsa jido chia Kenya chinsa isano igoro CDT Marekani ya kati kurwa bagushi Global Radio amangana maya yeri tukuliara ya ron na labad mumanyi kurwa sebi tunu bito biagusi Chitariki nemero 24 mutinyo gatano umwaka w'ikibubere na 19 litukonelia Ijumaa yaragire ensa eyamo ya bono marogoba chinsa chia Afrika ya mocha masugi mwancho mategerali na karibu asamangana maya kurwa asaba gusigiro boledio yebire biga bya abono asenchira yobwekirano litirane labani mumanyi na ya negatiyali nkwaliganirete abantu batamanyikaini gosagana ensemo eyemo ime ya Marsabit na goita abantu bane emambi ya lero county ya Kisii konyora abokonyi kurwa sebengi yense ya World Bank musawa yo mugutikirwa chingoma hano munyanyimbo ime ye county ya Busia kampani ya Kenya Power konyora salenene ime ya Nyanza kubwatikana n'ebikore by'abantu kwengusera estima komentakana ayo amona yanda mango mwancho mutegereri na kwaliganire togende amo tumanyie amangana maya asobwekirano na labani mumanyi murita yanjira mayo rinontiri Serikali ya kaunti ya Kisii nigego cha konyoro bokonyi bwe shilingi milioni 254 kurwase ebengi yense ya World Bank chibese icho nigo kiratumike eligo kora magendero buna bono bwagachi bwe kipara igati ya magendero ande amangi ya kaunti ukwana hane chinyumba cy'uburali meyo mu cyobosongo omobisa kurwase ebengi ya World Bank Abraham Onge nigo atebiruna kaunti ya Kisii negati ya kaunti chinde 22 kiriya kirobirigo cha konyoro bokonyi ubu bwe chibese icho kurwa ase ebengi ya World Bank umugabana habwe county ya Kisii Omosike James Ongwae nigo ayakire ebengi yo yense ngambiye mono asoko yechora koba egati ye county chinde 22 ikigo cya konyoro bokonyi kurwa sebengi yo ya World Bank mugabano yo bono nigatebiruna emerobero yonsi ya magendero eli kibese ikikirobero irigo cya gukora nigo ego cya gukoreka asenchira y'ubororo abagushi Global Radio na gutikana nayo ekyombe gyo kunengi obokoreri bw'abanyanyimbo aipoa nigo gyatumira abo bisaba yego kya asensemo ya Busia elyo kunengi igoro yo gosurwa na gutikirwa chingoma chimbe ko moroki wo bikirasi gya form 3 asichinsemo cha ubisino munyanyimbo oyomo asenseme yo abamenyi bensemo ya Samya county yo ya Busia nigo bono babuliri obutukigokorwa elyo koneki abuna munyanyimbo yo nkoimukirwa ale egetambukiro kelichiko oroboti kurwa sabanyanyimbo nigo rokorokia oroboti kurwa se gitari nigo rokoroke buna umumuro yo nigo atigeretwe chingoma chintindi ase chinsemo cha ubisi na nigo atachikonyara koba ga koibora abamenyi abo nigo bono batebire buna okumunganya munyanyimbo yo kurwenseme yo kiyende na benga buno okunganya mechando kurwensemo eyembo kiyende ase bono batebire buna nigo abwenere ko gambirwa nabo igo komikolirwa egetambukiro ekiya kelichiko kampani y'umuriro ya Kenya Power yanyorera salenene magega y'abantu kwengusira estima imeyorogongo rwa Nyanza kampani iyo nigo yasirije gwetani milioni 252 kubatekana noko ya wage transformer ekeremerero iyo ekongusoma mincha yelichiko omobiso tinirete Kenya Power asorogongo rwa Nyanza John Woda nigo ainekiri ayo ekero aligokwana balikia mangana imeyo mu kibosongo oboigo omobiso kigokorwa eliyokone abuna umunyanyimbo yo nkoimukirwa ale egetambukiro kelichiko oroboti kurwa sabanyanyimbo nigorokorokia oroboti kurwa se abanyagitari nigorokorokia buna umumuro yo nigo atigeretwe chingoma chintindi ase chinsemo cha ubisi na nigo atachikonyara koba ga koibora abamenyi abo nigo bono batebire buna okumunganya umunyanyimbo yo kurwenseme yo kiyende na benga buno okunganya mechando kurwensemo eyembo kiyende ase bono batebire buna nigo abwenere ko gambirwa nabo igo komikolirwa egetambukiro ekiya kelichiko kampani y'umuriro ya Kenya Power yanyorera salenene magega y'abantu kwengusira estima imeyorogongo rwa Nyanza kampani iyo nigo yasirije gwetani milioni 252 kubatekana noko ya wage transformer ekeremerero iyo ekongusoma mincha yelichiko omobiso tinirete Kenya Power asorogongo rwa Nyanza John Woda nigo ainekiri ayo ekero aligokwana balikia mangana imeyo mu kibosongo oboigo omobiso iyo nigo atebire buna kampani iyo nigo yasirire transformer wetani kiminye ekyo kisaine shilingi milioni 250 ekyo cyayire kubatekana n'ibikore byo kungusira estima bono nigo atebire buna ibikore byo nigo byairire kampani yo konyora salenene imeyorogongo rwa Nyanza
aya nigo gende to konyora kurwa bagusi Global Radio ngata mwanya getingin singma malita na jerma uri non tiri no yo gende to kotore tra mangana ya ga kuru kwanga laban momanyi bono ekaro to gende te na koboli dinga kwa nyali le koba okonyore api yetu ya bagusi Global Radio so asa bagusiglobalradio.com mangana maya kuru chinsa mochetu che Kenya na gende lete obunyabi obutindi nigo bogenderete gokoreka imeye county ya Nyamira kobabeka byara baengia marwa yo gotindia yechanga abachibu kubwatirana nabo bisakuru ase kiombe kia nyumba 10 nigo goikera bono baitere chirita chirbu 10 chikangara iye gotumeka kwenga amarwa yatanchiri yechanga ase county ejo Commissioner w'abanyanyimbo imeye county iyo ya Nyamira nigo ababurira baengia marwa wetanga kwenga marwa na ribaga hali yaje gukora ebintu binde bigaho biribira bakonye kwenyorera engelia ekiombe gia Kenya Association of Manufacturers nigo kere nimero belio yokobeka obokoreri bwaye insi serikali che county kagukwana amonto mugabana bwe county ya Kisii imeyo mu cyobosongo omobisomo nene bwe kiombe kyo Phyllis wa Kiaga nigo atebirumuna nigo bali nekerenga yoko bwaterana ne serikali che county eliyoko ne kyabuna habonchereri abakaba kenko egwa bali libaga eliyoko nyora libaga Wakiaga nigo boigo atebuna nigo ekiombe kyokere nekerenga kigo kya kwegerera abalimi nabo igo komenta ebiwanda ime ye county yechi county. Hello unanisikia? Hello nini mbaya na hii simu kila siku inanisumbua? Nakuuliza kwani unapigia hello au unapigia nani? Najaribu kupiga simu. Kupiga simu nini? Mimi nasikia ukisema hello. Najaribu kupiga simu haiendi, sijui ndo network kama shida iko wapi. Kwani unatumia line gani? Sijui hata line gani, si ile tu ya kawaida. Mimi nilinunua nikaweka tu. Waachana na vitu vya kawaida. Siku hizi watu ambao wanajua wanatumia Salama Telecom. Hiyo ndo gani sasa? Kama hujui Salama Telecom basi unajua nini? Salama Telecom ndo ile ambayo ina huduma nzuri, bei yao ni nafuu, huduma zao ni za haraka. Yaani kwa mfano, ukitaka kupiga mtu simu moja kwa moja inaingia tu hello, hivyo si yako ya kusema hello, ni kama wimbo. Sasa hii Salama Telecom ina uzuri gani? Mingi hata sitaweza kutaja zote. Moja, bei yao ni nafuu, huduma zao ni za haraka. Ukitaka kuongeza airtime, si lazima uende kwa duka ndo ununue nini. Unatumia credit card yako, unaweka airtime moja kwa moja. Alafu muhimu zaidi, unaweza kupiga kila mahali ulimwenguni. Kila mahali. Canada. Kila mahali. Australia. Unapiga. Kenya. Unapiga. Hapo sawa. Kwa hivyo tunasema ni Salama Telecom. Wasiliana nasi kwa wavuti wetu ambao ni info@salamatelcom.com ama www.salamatelcom.com. Salama Telecom, huduma bora kwa bei nafuu. Salama na Salama Telecom ni salama. Ekerora se chinseme jichia maiko nabagoswa ase Salama Telecom elidoja ko bago kwa keshibnyao ase amagoliense kigma uchia se chinsemo chetu chia Kenya mangana maya nabagushi Global Radio. Oba nigo bubwatita bamenyi ase kinyero gekoro kwa konso ime ya Marsabit magiga y'abantu batamanyikaini abo babwate kibunduki osaga ne kinyero kyo chinsa 11 chimambi ya lero kole kyo nigo kerera abantu bane gosiria magimabo asabana batano boigo batigirwa chingoma chintindi na nigo bagendete konyora obugweni ase nyigitali ya Marsabit asubo tukibwacha kiwe eliokone kebuna ninki kerera obusaga nyobo waziri oteneta mangana hayo burendi bwaime Dr. Fred Matiang'i nigo abanekiria mumenyi benseme ya Marsabit buna oburendi bwatingiwe eliokone kyabune bikole bune byo ngotangwa bireti bigo koleka mangana maya kurwa se chinse mo chia isiko kuru chinse chesiko mbwango iga trakura sa mangana maya ye chinse chesiko ni ngongo komanyanga agenda yago shia epechi tugenda gusanga nabantu bamintu ando sies bago tokeni batonyore asa mangana maya asinchira ya bwene ya bene kigma trakura sa mangana ye chinse chesiko nande go kwaliga agenda go tegera bagusi Global Radio engata ya mwanye getinge sengema ekiagera gano ekyumbu ashitokumerana bune ngata ya mwanye getinge ashitokumerana mangana maya ye chinse chesiko na kurwa ase chinse cha Michael muwaziri monene bwenze ya England Theresa May nigo agocha kurwa bisi chitariki 12 omotienyi ogocha ugatano na limo igitambukire kyo nigo kera chikurwa libaga asaba na inchi bense yo barachi gochoro muwaziri omoya murayo yo Theresa May ni nere obere murai kurwa ense ya England kwerusia kurwa asobomo bwechinse cha Aboraya
gwikira abo mwancho matagarari nongo cia kubuturira amangana maya kurwa abagusi Global Radio yebiro ebiga bya abono bya munaso gusangana inche litariane Laban Momanyi ningini ngwa sisi ngona mangana maya yeri tukulia ro kulinde ndaraji kurwa chinsa macheto cia Kenya sa mangana ya maya ringana ria tuikira bwango iga ndirianga bigambere binene chinsamo chia Kenya ase nsamo yetu ya Kenya igo yana chire ogochika koliko kotebanga abantu mbali baire tekinanga abantu mosacha somose osomukungu bakoro bonchiri ase barabwa banyene ya tebekandirenga bigambero biye karansara ngotebanga yali chikelio ndigo kolemere mo Kenya ige gotebekananga nige gotigara koba mamincho yeri chiko unakolengana yabere kuruchinga kitinde kubwa mono ase emegiro yaba Kenya na Africa in general mangana joto bwana etikwe kanororo inara to kere kurwa se chinse mecho na baigo ngo komanyanga kurwa se chinse mochiri chiagushi na baigo ngento gere goro kunga konereria abantu baito amaremo ige gotebe kananga ase litukuria lero oroboti waso kiwa arokoro kianga abantu abange babeire bakunyanyaswa gusho bakunererwa chinde miro chiabo ase cabinet secretary Farida Karoni ate banga omoske James Yongwae na boigo na county commissioner Geoffrey Kigochi kurwa se ensemeyo onyale ko bakoroisia egikale kenene kigma koligereria ngani kwirira abantu kunereria bamwe abambaremo na ngakibago chikokora obobobu bwagendere gokorekana ase chinse mochiri chito chiagusi ngokwirania ase chinse meji Michael litukeli lia ankyo na ankende lingo limanyikanete nga memorial weekend ase chinsemo cha Michael okobwa maro chinsemo cha America ye nige gokolekana gose litukeli nigo liguchingirwa ase Jumatatu yomotinyi ogatano ase akera omwaka naboigo kunyara koba chingira gose koba esiko bali banyarere ko bakurwanira obosibore gose baire bakokolera ense ya America ase obonyanyimbo yani obwana jeshi na boigo na koligereria ngana ki emirimo yabeire gegokorwa yoborindi okubwa mono bwechi kokurwa ase nseme ya Michael igo ase abange bali manyete nga decoration day litukeli igolia chagete emyaka emenge ya etire ase ebyombe aho byare koligereria ngaki abantu barbeire bakurwanira na kolerese ya Michael abanyare ko bakwiruka imana gotiga family cyaba singinchi yukurinda ensiye nabo igoko yetanga kurwase oburwani gose ogosangana kuruchinse mo chesiko igo kurwa bagusi Global Radio igo tubaganire happy memorial weekend abategere beto bale chinse mo cha America nabo igo nabali bagochingira litukubuneri tubaganire ogochingira okuya gokona gochingira naye egokie na kubwa mono kumanyanga obogima mbororo baada ya memorial weekend igo togendo shibeke nyenga oitanie linde kerokende oirenga ankyo tekayo omutinyi ogatano narimo omwakoyo toti wa magega abasaye bonsi nigo bara umirane ime ya Gusi Stadium ninchwe osange na bamino ochakira chinsa iberego ikaikomene mo chamorgoba intokwanere enchira yogo kiania obutaka wetangana marego yogo tindia okiania obokibago nabo igogo semania chinchira chingiya chokorosia enibo ase sabali yokwirwanira inyora abarai bakoragwa amona waiting MCA Honorable Tom Ondoro Honorable Matoke Honorable Vini Kiongozi Frederick Iborra Lameke Andrew Nabande Mbabeo boigo abararia batimu bachire kumakoro gusi bunabono deril hasla Laban Momanyi na Jeremiah Orina Ontiri kurwa abagusi Global Radio imeya Texas USA Mbabeo elio gokogokia boigo abateri bachire kuma ogurwa gusi bunabono Chris Embarambamba Mbabeo elinde gokogokia bwata etaliki inyora netaliki 15 nemo umutinyi ogatano narimo omwakoyo imeya Gusi Stadium ono tuwabere toko koletera amangana amatindi kegima gurwasi amangana kurunge bitage goto chagete amate ya baluya na boigo tukagenda shi abateso tukagenda shi yo mumansa na litukolie goro igo tuwale koligereria amate yo mogere aso koligereria ngana ki bagokora emegiro yabo na kubwa mono asamangana tomanyete kegima buna ebitage tarachi kugenda samangana yo ntagete kori koknga isi abantu muabere mo goto tegera online na boigo muabere mo goto segeta
somorobeli yo na ko ancha epechi to na kuligeria Abagusi Global Radio yo mto Fred Mogaka kurujinsa mchada foto kwa biyamano kegima igago tebanga omoralia igunkobuate de hapo shawa kabisa. Asante sana na boigo agotenga omoralia ni gonde jonjo sisi ni Fred Mogaka biyamano kimajeni nyakundi igago ndebyo omoralia inkobuate de biyakegima kurujinsa mchada Dayton nsamu ya Texas agotenga sisi ni kwa Karozo na boigo zadi ochogo na boigo Young Mozart Ongere nerega gotenga omoralia inkobuate de biyakegima Edward Masage igagon debe kuruge ngomorali kulisa mocha Dubai igongo bugate de kegima. Asante sana hapo sawa morali ambu jamano kegima Edward Masagega na boigo Kelsa Ali Kwamboka mangana nama yake mo kora nsemilia ninyale ko bango wikera. Asante sana Richard Yusebe nerangonte ngomorali ngo bugate de kegima nyetu ga Tosho Del morali tuko pamoja. Asante sana Megi champion nago tumire clip gali ansabo ya YouTube ansabo ya WhatsApp rinde onyale ko bango koligeria something like that. Asante sana wishing nyita mbiyamano gende agotikira Abagusi Global Radio mono tiganko ko irani asensemo nagotebi ko kunge bitage na magana gita ko kolekana ashik nyurugi to gero kinde otamanye tinga ngakia gende to ko kolekana mono ni gongo ko irani samo ya kabere ya mangana maya yeri to gulia lerom na oyo koletera bitage kama kawa kurwa Abagusi Global Radio asebitunu bieto byagushi igakoro kwanga Leban Momanyi na kwalinganirie na ende to irana asebitaga kwariganie ase ekinese kibitage kero tuwa chage tomurobolo yigabwe bitage nigona kwirete mbakese ya mate ya baruya tukarigereria abuna ninki geko korekana ekero monto eitire goseru sirio bugima ase ya mate yiga ya baruya itukuria lero nande nigongo kwirania goika chinsemo cha baruya rinde turigererie buna nande ninki kiraroro ase nsemo yibitage bono ebisaku bya baruya nigobire binge gobire ebisaku 15 bitatu bya baruya ibyo bikorwa asomonwa bwekinyamuriro buna Luya subdivisions yani okubagekana egatagati ya baruya bono unabono tubwategesa ku bunabona babukusu tubwata banyore tubwata batoto tubwata baisuha tubwata batriki abagwanga amone bisa kubinde bona asebitage rero sukagocha elinde nkomanyinga ninki kire asebitage asebiro byaetire gesakwekemo kemenyete asensemo ya Butere Mumias nkiabwate bitage sukagocha bwigwere umusubati karikonyora umwana orobero romo nigoru arikoba uru umwana n'urundi rwaba uru mugaka nere ogonka ase umwaka bwe 2013 mutinyukane abana bari kuiburwa na kuirwa se clinic ya Kakamega Teaching and Referral Hospital imeye county ya Kakamega nigo babwate afya embe nabo igo ekairerano n'abanyagitari gukumya ekemire ke gyokogosa nigo kirerete umunyagitari oyomo ime ya Butere aserieta Oliver Walutila uchakia campaign yogosemya abantu bensemeyo gutigana nekemire kyo gitabwati umusingi elioko abana libaga yogokina bororo kurenda abanyagitari bande unabono Dr. Donald Musi umunyagitari ya Yata Plateau Medical Center nigo barabuo bari korore kimire kibuna ekawaida elioko kyali baga kogendera eye kabitereria abanyagitari gochaka kubakurira abagaka gotiga ekemire ke gitari no musingi elioko abana libaga lyogokina buya na afya engia esababu enene bale gokorera ekemire keiga gyokogonka amona abana babo nigo bale goteba buna no kurusia chikases gochisenga amaragererio ayara asabana boigo nabasubati bono aiga nigo begenete kurwa kale buna umwana ise kogonka orobere rwaise nigo agukwa naigo abasubati nigo bali ko maiso koneke buna kero yomo kogonkale orobere rwaye nonye kemire ke gyachakire go kyana eliogosira mbaleo bayigenete gekuru na bagenderete gokore kemire keiga korende ekerayo kunya gukumiria yo nchengo teba buna ebyo nebitage na Labani Mumanyi mboyamono asogochora gotegerera station intimu Abagusi Global Radio tunyora aso mutandao abagusiglobal.com boigo chinsemo cha Facebook na YouTube na boigo tonyora ekerogo search elieta Abagusi Global Radio ekeneke umbu kyomugusi mbiyo mara ke manyuma yo konyora mangana yibitage
Kemira ngera roge kuleta mashoko kweli kweli. Tuwa muri kango tenga ina magana makonke ma shanti sana. Negeni renga Kemire kia manto balege konyete. Nejite ke komina kianda igoro yense mo yabona maro se chinsa mo cheto chia East Africa na gaiga se chinko ngo chia America yagati ne chinsa isano nejite ka ikomina kianda chia bono mo baso ime yaba gusi Global Radio. Marieta ne Jeremiah Olina Ontiri. No yo ni gakuru kwanga Lebanon Momanyi kurua she station yito ya Bushi station yito ana media services agano media services ike kutoka chinsa mo Nyamira iko bali moko na kubolinga studio yeno ngaje kutoka iko tole se chinsa mo Nyamira gali tente nimbate ibwango iga na Hema building chinsa mo Busongo ntororo no nimbate bie se ekero kwaga ni go taroro ningo tebinga ngakyo to ikera asante sana aina mangana matindi kingo Fred Mogaka ninge gene tenga abantu bali bagenda tie ke mire kyo bano mangana matindi kingima bono kero kuna kwa yarengere lyayo tiga ndwa sembe na koko tenga litukulia na litukulia lesson tumirane ensemble ya marogo wa chinsa mo chi America se umurobuli obwa election ngende go tigra bagusiglo oboredi maritane Jeremiah Olina Ontiri sababu yo gotegera radio nereri nonye chimbo chigenderte gutagoka na kyoge kogera bono station intemu yo gokinia obokristo abagusi Global Radio bono yachire elio koleta lichibu yo gotegera radio ebikole by'abantu kwerusia obugima chinyomo gutagoka obukurumi nabo igona gochorania kwa metekaniro gusigwe tania emyaka 10 ya elire bono tigagochorigwa na gotegera bitina nincho tegerere AGR FM elinde twesomie na kwegokia AGR ekene kyombo Kyomosi.